Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıttan en basit yani uçak yapımını öğreteceğim. Zaten uçak yapmak basit. Bilmeyenler için öğretiyorum arkadaşlar. Önce arkadaşlar kağıdımızı şöyle kağıdı şurasından şöyle katlıyoruz. Sonra açıyoruz. İki köşeyi tam ortalara yaptığımız yani katladığımız çizgilerin ortasına doğru katlıyoruz. Sonra böyle oluyor. Onu üstüne doğru katlıyoruz. Evet. Böyle. Sonra yine katlıyoruz. Evet. Sonra böyle oldu arkadaşlar. Şu boşta kalan ucu böyle yapıyoruz. Yani buraya katlıyoruz. Sonra ters çevirip katlıyoruz ve böyle oluyor şekli arkadaşlar. Sonra şöyle yapıp evet. Ve uçağımız hazır oluyor arkadaşlar. Bu video biraz kısa olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü basit ve kolay bir video. Kağıttan bir model olduğu için kısa sürdü arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Bay bay.